Tini da. Jotono hambai, jara nai tongnai, khajang takhuk tei bukhuk song. Chwng tini kaisa press meet khaina bagwi phaikha, chwng Khumulwng joto leader rok tongo jaga o. Chwng kaisa kok saklaina bagwi chwng tei press meet khaima karon khe, chwng phainai sombar ni dino, 16 May, chwng chini Khumulwng Dukmali hati o chwng kaisa kotor kaisa rally khaina thangwi tongo. Chini, bishes khai chini Khumulwng area ni joto sikla chalai rok twi kaisa kotor rally chwng khainai. A rally khaimani je issue wngkha, ek number, belai kotor issue abo wngkha chini Honorable Deputy CM ni je escort rosai naharjakmani abono rwgwi. Dui number point tongo chini je VC election, chini VC election khaiya wngwi tongmani tamni hwnkhe kwbangma chini gram hai, chini je gram oncholo VC election wngyani bagwi kwbangma samung humung development samung wngwi tongkha. Chwng Tiprasa bosongno belai kosto cholima tonglaio. A VC election o phat phat khairwna bagwi chini abo tongnai chini a rally ni issue. Tin number khe chini sobse main demand, chini Tiprasa ni je thinangni je demand, Greater Tipraland, chini bubagrani khorang twi chini thansani marini je mul je chini Tiprasa thangnani je demand Greater Tipraland, chwng abono rwgwi tei awareness khaina bagwi kami kami chwng khorang tisana bagwi chwng chini Khumulwng ni pura sikla rok twi chini Khumulwng gana gini bishes sikla chwng je bangsa hajar, 1500, 2000 sikla tei chwng rally khailainai. Ang kobokna muchungo tini press ni torof theke chini ani je tini khorang khnai tongnai rok Khumulwng amchaini joto sikla rokno ang koinai a dino, phainai sombar ni dino 16 May sarikni 3ta tamphuru chini Dukmali hatini je party office oro phai manjak phaina bai koio. Haino hai date salai rwphuru 16 May sarikni 3ta tamphuru chini Dukmali hatini je party office chwng aro joma tongnai, aro chini rally chengjaknai a dino. Hambai.